Hello سادس, how are you? I'm رغد الهناندي from 3IQ Academy. Open your activity book page 70. Open your activity book page 70. What's the day? The day is Wednesday. And what's the date? The 3rd of March 2021. Today we have a paragraph. It's about Easter Island. In this interview, Amy Green talks about Easter Island. We have here Amy Green, it's a girl, talks about Easter Island. Easter Island يعني جزيرة الفصح. Okay? Look at the picture here. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 statues. Okay. Let's read. Where is Easter Island? طبعا هون احنا بنلاحظ انه كلمة island ال S فيها silent، ال S ما بلفظها، بحكي I-land، ما بلفظ ال S. Okay. Where is Easter Island? أين تقع جزيرة الفصح؟ Easter Island is in the South Pacific Ocean. هي موجودة في جنوب المحيط الهادي، 3050 kilometers from Chile. معناته هي بينها وبين منطقة تشيلي 3500 كيلومتر. People live on the island today, but it's difficult to live there as it's so far away from anywhere else. بحكي لي إنه الناس بتعيش بهاي المنطقة بالجزيرة، بهاي الجزيرة، لكن إنه صعب العيش فيها غير إنها بعيدة عن كل إشي. يعني هاي الجزيرة بعيدة عن كل منطقة. Easter Island is made from 3 volcanoes, but these don't erupt anymore. بيحكي لي إنه هاي الجزيرة مصنوعة من 3 براكين، from 3 volcanoes، معناته من 3 براكين مصنوعة، لكن إنهم ما بيثوروا بالمرة، معناته erupt اللي هي ثوران، فهدول براكين خامدة. The last time the volcanoes erupted was over 100,000 years ago. معناته بحكي لي إنه آخر مرة ثار فيها هذا البركان كان قبل 100,000 سنة. Okay. Why is the island famous? ليه هاي الجزيرة مشهورة؟ بحكي لي the island is famous for its mysterious stone figures. معناته بيكون في عنا طبعا famous هون حكينا معناها مشهور، طبعا ال part of speech منها هي adjective. Mysterious هون بحكي لي معناها غامض، برضو هي adjective. بحكي لي إنه هاي جزيرة مشهورة لأنه فيها أشكال حجارة غامضة. Look at the picture here. فيها أشكال حجارة غامضة. These are known as Maui. اسم هاي التماثيل ماوي. These statues are between 3 and 12 meters tall. طولها من 3 ل 12 متر، هاي الطول. And there is a platform underneath. في هون عندي منصة، يعني زي حجر قاعد على هذا التمثال، إنه يعني مسنود عليه. So platform اللي هي المنصة، underneath اللي هي تحتها، إنه يعني تحت التمثال في منصة واقفين عليها. Okay, today there are more than 800 statues on the island, but in the past there were more. بيحكي لي إنه هلأ اليوم في عندي أنا أكتر من 800 تمثال، لكن زمان كانوا أكتر من 800. Some have been destroyed and others are now under the soil. بحكي لي بعض منهم دمر والبعض الآخر تحت التربة. Okay، معناته السؤال هون عندي إنه why is the island famous? Because its mysterious stone figures, they are known as Maui. How tall are there? الطول حكينا من وين حكينا الطول؟ من 3 ل 12 meters. من 3 ل 12 meters. And how many statues are there? More than 800 statues. Okay, now let's move to paragraph 3. Why were the statues made? من شو انصنع أو شو السبب اللي خلاه موجود هاي التماثيل؟ بحكي لي no one really knows as there is no written information about them. يعني ما حدا بيعرف هذا الجواب لأنه ما كان عندي مكتوب هاي المعلومات عن التماثيل. However, many historians think that they are figures of important people or leaders from the island. بحكي لي هلا بعض المؤرخين أو هم يعني التاريخيين يعني بيعتقدوا إنه هاي الأشكال هي لأشخاص مهمة، ناس مهمة أو قادة مهمين لا كانوا يحكموا هاي ال island، هاي الجزيرة. معناته هذا اعتقاد، هاي historians think، بيعتقدوا. Most of the statues are on the coast of the island and stand with their backs to the sea. بحكي لي إنه أغلب التماثيل موجودة على الساحل، يعني هي هون قريبة من الشط، قريبة من الساحل للجزيرة. وبيحكي له إنهم هم واقفين، يعني الظهر التماثيل للبحر، جاي ظهر التماثيل للبحر، هاي their backs ظهرهم لإيش؟ to the sea، للبحر. The statues were made over a period of 1000 years. معناته بيحكي لي هنا مدة صنعهم هم أكثر من 1000 سنة. Historians think the oldest statues were made in about 1000 AD. معناته أقدم تمثال كان قبل 1000 سنة. How were the statues made؟ هلا هون كيف انصنع؟ They were made in the quarry from soft volcanic stone. بيحكي لي إنه هو انصنع من ال quarry، ال quarry اللي هي محجرة أو مقلع. بيحكي لي موجودة من ال soft volcanic stone، يعني حجارة البركان الطرية. Historians think that people then moved them on wooden rails. إنه يعني اعتقدوا المؤرخين إنه نقلوا هاي التماثيل على wooden rails، سكك خشبية. However, 152 180 people were needed to move each statue, and some statues were moved more than 22 kilometers. بيحكي لي إنه من 1500 ل 1800، 1050 ل 1080 ناس كانوا بيحتاجوا علشان إنه ينقلوا واحد واحد، يعني شوف من قد ما هم اتقال، ف150 ل180 شخص كانوا بحاجة إنهم ينقلوا واحد واحد من التماثيل، فهم نقلوا أكتر من 22 كيلومتر. A third of the statues were not moved from the quarry and are still there today. بحكي لي الثالث ما نقلوه وبعده موجود للآن. The last paragraph. Are there any other mysterious things on the island؟ إنه هل في إشي تاني غامض بهاي الجزيرة؟ بحكي لي yes. There are stones with ancient carving sketches and writing on them. بحكي لي في عندي أنا حجارة قديمة فيها رسومات وكتابات عليها. However, there isn't anyone who can read the writing. يعني ما حدا قدر يقرأ هاي الكتابات. So we can only guess at the meaning. يعني احنا بس بنعمل تخمينات لمعناهم، لكن هاي التخمينات ممكن ما تكون صحيحة. Okay يا سادس، معناته هاي فقرتنا احنا لليوم. خلينا نشوف السؤال الأول. Read again and circle. The first one, Easter Island is in the South Pacific or Atlantic Ocean. هلا أنا عندي كانت بجنوب المحيط الهادي ولا بالمحيط الأطلسي؟ Excellent, South Pacific. 2. Easter Island is made from 3 or 5 volcanoes. مصنوعة من 3 ولا من 5 براكين؟ 3 volcanoes. 3. The volcanoes last erupted 100,000 or 10,000 years ago. بنحكي إنه 100,000 or 100,000 years ago. The tallest statue is 12 or 20 meters tall. أطول statue كان 12 ولا 20؟ 12. The oldest statues were made in about 1000 or 100 AD. حكينا 1000 AD. The statues were made out of stone or glass. مصنوعة من زجاج أو من صخر أو حجر. Stone. Okay. More or fewer than 150 people were needed to move each statue. هل أكثر من 150 ولا أقل من 150 اللي احتاجوا إنهم ينقلوا كل تمثال؟ أكثر، لأنه حكينا من 150 ل 180. The last one, historians can or can't read the writing on the stone carving. هل هم عرفوا يقرأوا الكتابات الموجودة على الصخر؟ No, so they can't. They can't. How many statues are on the island? Tick صح the correct answer. هلا كم عدد ال statue كانوا حكينا؟ 800. Excellent، معناته 800 statues. ويعطيكم العافية يا سادس.